хәҙер нимә булды? МДЗ яҙылмаймы? Минең хыялым бар ине, брат киноһында төшөргә. Ундағы атмосфераға эләктем, ә бына кинола төшөп булманы. Шуға кәйеф юҡ. Әйҙә ял итәйек. Бында бит Приморье, океан, Татарский пролив бар. Бәлки, северо-западный диалектный пролив? Юҡ, Татарский. Бына хәҙер, пролив башкирский. Һаман да оят, ғәфү итегеҙ. Азамат олатай, Әйе, тағы оят хәлгә эләккәнегеҙ бармы? йәш саҡта Леонардо Ди Каприоны Башҡортостанда һыйлап ҡаршы алырға тейеш инем. Это у нас нога Салават Юлаев. Здесь ближе к колену просвета на улицу. Башҡорт телен белмәйенсә юғалып ҡалыр икән, кем белгән? Шул яҡтан Ди Каприо Рөстәм Зәкиевич һымаҡ булып сыҡты. Ғорурланырлыҡ эштәрегеҙ булдымы? Әлбиттә, телевидениены тулыһынса башҡорт теленә тәржемә иткән кеше мин дә инде. Ошо камераң менән бәрмә әле аптыраттың. Әйҙә телевизорҙы ҡарарға. Хәйерле кис, эфирҙа беренсе канал, һуңғы хәбәрҙәр. Билдәле йырсы Айдар Галимов 50 йыл элек ҡулланылған ысул ярҙамында Башҡорт проливын тағы Татарскийға әйләндерҙе. Вот бәләбәй! О, мына. Именлек, шатлык, тыныслык һеҙҙең йортоғоҙға. Хәйерле көндәр. Күрҙең, телевидение башҡортса. Тел шул тиклем үҫеште, хатта башҡорт телен әҙерәк туҡтатыу фонды асылды бит. Әйҙә киләһе каналға. Шаҡ ҡатырған гипотезалар. Hello, hello, how are you? Һаумыһығыҙ, әббүк. Ысынлап та, инглиз теле башҡорт теленең көнбайыш диалектымы икән? Әлбиттә, беҙҙең бөйөк башҡорт яҙыусыларыбыҙ күптән инде подсказкаларҙы беҙгә бирҙеләр, хатта үҙҙәренең исемдәре менән. Баязит Бик Бой, Рәшит Нигамати. Ысынлап та, тарихта Рәшит Нигъмати һәм Баязит Бикбайҙан да башҡа миҫалдар осрай. Рәшит Шәкүр, ул шул уҡ Тупакмы? Ни өсөн Ноғман Мусинды дуҫтары Ноғман Мусин тип йөрөттө? Рәмиғәри Поттер, Рәшит Нигъмати, Сәйфи. Кудаш? Ты идешь? Кил бында. Шит, ул ҡағыҙ. Газировка 7 ир. 7 ирҙән һуң рәхәт булып китә. Йыян Сура районының Күгәрсен ауыл силсәүите эшселәр эҙләй. Аҡсалабаҙам тиһәң, көтөүсе булыр кәрәк. Күгәрсен эҙләй көтөүсе, күп аҡса не волнуйся. Күсин күсерербеҙ, мани ҡуйсы, ҡустым һеҙ күрсә, бында бар тёлки, допустим.
Сәлем матур кайныма, шәберәк туган авылыңа. Кайт! Кайт! Эстрада яңылыктары. Гөлдар Ишкуатованың Афганистандагы гастрольдары бик шәп үтте. Егедәре бергәләшеп, кайда бында талиптар, бармы бында талиптар, бармы? Дөяне бак, бүгенге көнне байрам әйдә күңел ал. Мине бер генә һорау борсый. Корылтай Пентагонда ултыра. Гайсар Миңлегуловка һәйкәл куелды. Марсель касан өйләнер икән? Әрәм булды тумпык. Әрәм булды. Интервью тамам. Рәхмәт. Әйткәндәй, Азамат, хәзер бит 2021 ел гына, нисек һин алай тиз картайдың? Кызыклы хәл булды. Азамат, Нимә? мин авырлы шикелле. Һин нимә? Курыктыңмы әллә? Юк. Мин кайгырмайм. Мин бит не существую. Һин дә не существуешь. Нисек инде? Бер егеттең хыялы 100 мең еңеп, иң яраткан брат киноһының башкортса версияһын да төшергә. Без икебез дә шул хәзер нарядта торган егеттең башында яшәйбез. Тейеп, мин МДЗны тамамлайм. Мин мусор сыгарга тиешим. Шунан 100 мең акса еңдеңме? Күреп торам. Һаман да брат киноһында төшмәнең. Еңмәгәнһең инде ату. Малакай, кымызды алып кил. Без Башкортстанга кайтабыз. Большие города, пустые поезда, ни берега, ни дна. Все начинать сначала. Брат киноһы, ул фигня. Зур хыялым бар миндә. Бездән һуң килгән буын тел онытып калмаһын. Вы гангстеры? No, we are Bashqorts. Һеҙҙең менән Азамат.ру булды. Рәхмәт.